I kingah kawmkawm in a maw, Pasian min phatna nei khawm in a, i vekpi in ding photphot ni a guai. Topa min maipha zong khawm ni maw. Pasian min phatna i kipat ma in a, Nu Nem tawh kipatna hun apna nei masa ni maw. Thu ngen ni le. A siangtho a vanglian kong biak uh Topa ka Pasian, tuni in a nong piaksa nipha sungah na ta hizah Topa na biakbuk siangtho ah Topa aw, hong kaikhawm na hih man na tua lungdamna thu hong ko uh. Tuni in a Topa a thakin kong paipih mawhna khelhna uh le ka ngaihsutna uh Topa aw, a siangtho lote khempeuh Topa nangman a thakin hong puahpha inla, tuni Topa aw, kong biakpiakna hong vawng kithuahpih a, tun-ah zong nangma phatnate kipan ing ka hih manun Kha Siangtho in nong kithuahpih a, ka saklate uh ahi zong, ka zakung thute ahi zong nangma minthanna a nong zatsak nget nang dihin Jesu na khut sung ki-apin thu kong ngen hi ka biak ka Pasian aw. Amen. A masa pen in Zion khua i pai hi, 277 maw. Topa min phatna nei khawm masa ni. I aw neih zah i hihnate khempeuh tawh Pasian min phatna nei khawm ni maw. Topa i teng pai ni, langsang ni, nuamna kituak takin la sa khawm ni, kituak takin la sa khawm ni. Topa tawh kong kim a, Topa tawh kong kim a, Zion khua i pai hi. A kilawm khua khuapi zai, aw i tun ma teng ka tawh tung ni, kilawm Pasian khuapi Zion. Ei Pasian thei lo ten phat nuam ta kei le uh. Ei vantung kumpipa tate, ei vantung kumpipa tate, thangsak un nuamna thu, thangsak un nuamna thu. Zion khua i pai hi, a kilawm khua khuapi zai, aw i tun ma teng ka tawh tung ni, kilawm Pasian khuapi Zion. Vantung gam sung tun ma gam khua sung sing ma in, hong ma le phi siangtho nuamna, hong ma le phi siangtho nuamna, Zion mual ka lai hi, Zion mual ka lai hi. Zion khua i pai hi, a kilawm khua khuapi zai, aw i tun ma teng ka tawh tung ni, kilawm Pasian khuapi Zion. A la sa un nulun dana khitui, vantung gam a nopna mun, vantung gam a nopna mun, tunna ding lam i zui, tunna ding lam i zui. Zion khua i pai hi, a kilawm khua khuapi zai, aw i tun ma teng ka tawh tung ni, kilawm Pasian khuapi Zion. Amen. A banin ah Topa sungah thahat un. Le nambat 192. Khut beng ziahziah ni le guai. Topa le a vangliatna sungah thahat un, ama thumanna sa kip tak ding un. Gal kidona sungah a manlam hong kai ding, ama vangliatna sungah mainawt uh. Thuman in, kiptak ding, Kumpipa thupiakna tawh zawh dong. Topa minthanna ding le ama thu gualzawhna ding, Topa thahatna sung kiptak ding. Topa le a vangliatna sungah thahat un, galte mai panin kihei ngei kei un. Thuman gal sim laitak ama na kiang ding ding, ama vangliatna sungah mainawt uh. Thuman in, kiptak ding, Kumpipa thupiakna tawh zawh dong. Topa minthanna ding le ama thu gualzawhna ding, Topa thahatna sung kiptak ding. Topa le a vangliatna sungah thahat un, ama thuciamnate pel ngei lo ding. Thuman gal sim laitak na taklam khut len ding, ama muangin na gualzo tawntung ding. Thuman in, kiptak ding, Kumpipa thupiakna tawh zawh dong. Topa minthanna ding le ama thu gualzawhna ding, Topa thahatna sung kiptak ding. Topa le a vangliatna sungah thahat un. Na sungah thahat un, galte mai panin kihei ngei kei un. Thuman gal sim laitak na taklam khut len ding, ama muangin na gualzo tawntung ding. Thuman in, kiptak ding, Kumpipa thupiakna tawh zawh dong. Topa minthanna ding le ama thu gualzawhna ding, Topa thahatna sung kiptak ding. Theme song. Manpha Sabbath sikul manpha, thusimna hun siangtho. Lungdamin kong pai uh Topa, na thute sin ding hi. Hong pai uh Sabbath sang, thu manpha sinna sang. Lungdamin kong pai uh Topa, na thute sin ding hi. Lai Siangtho sim in ngaihsun leng, nuntakna lam hong hilh. Thuman thutak Jesu thute sinna hun manpha hi. Hong pai uh Sabbath sang, thu manpha sinna sang. Lungdamin kong pai uh Topa, na thu Apna nei kik ni maw. Lungdam ung ei Topa, nangmah in kal khat sung tawntung ka nuntaknate nong kemin tuni in na Sabbath nite nuamtak nong dawnsak manin na tungah lungdam ung ko ung. Hih hun sung tawh khempeuh na Kha Siangtho deihna bang nong makaih ding Topa Jesu Kha pen min suang thu ngen ung kia bung Topa aw. Amen. Happy Sabbath ci-in nong sep masa ing. Kal khat sung tawntung i sep i bawlnate Topa'n gualzawhpih in ah tuni i muh ngei nai loh Sabbath zingsang ni hoih pha, ni phate hong muhsak kik manin ah Topa tung lungdam i ko masa hi. A masa in ah i kipan nadingin ah Lai Siangtho simna nei ning. Thessalonika masa a lian 4, a neu 16 le 17. Topa thupiakna awging lianpi, vantung mangpa thugenna le Pasian pengkul tum hong ging ding a, vantung panin Topa mahmah hong pai ding hi. Misite hong tho masa ding uh hi. A nungta laite eite zong amaute tawh mei sungah Topa i dawntuah ding hi. Tua bangin Topa tawh i omkhawm tawntung ding hi. Lai Siangtho simnate i tan ciat dingin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah Mission News lamah a pai hi ni in ah Mission News genna hong neihsak dingin ah Tang K. Lianpi a sam hi ni. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Sabbath ni pen lungnuam maitai taka om ding. Zani naupangte tawh kei lumkhawm in ah bang vaikhak ka hiam cih leh, Sabbath ni no zong om mawh lo ding, thumang ding. Tua leh no zong nu le pate in hong tawng nawn lo ding in ah na lung uh nuam ding. Nu le pate in hong tawng nawn lo i tak ciangin nu le pate in a lungnuam ding ci-in ah kivaikhak ka ve uh a. Tua in ah nu le pate in zong, khangnote in ahi zong, naupangte in ahi zong in ah Sabbath ni pen nuam taka zang ding hi hang maw. Na leitung thupha i cihte khawng zong pen lungnopna, i deihna a masa pen hi in ah, i lungnuam kei leh pen i thupha ngah cihte khawng pen a khiatna om lo e maw. Tua in ah hih tengah a pua i haksatna tampi om kha mah in ci, a hiang hih tengah lungnuam taka i omna pen i thupha sanna hi. Tua pen Happy Sabbath hi e maw. Okay, tuni Mission News kong gen ding a thulu pen bang hiam cih leh nuntakna kikhel ni ni khat maw. Nuntakna kikhel ni ni khat ci hi in ah, a genpa pen Vadim a kici in ah, hih a gam pen amau Belarus gam kici in ah, hih Russia kim teng a maw, i mitkhai bawl theih ding in ah, leitung ei tulaitak i omna Malaysia gam hi a tunglam Russia kim teng ahi in ah, 1990 kim masiah pen amau Soviet Union kici in ah, Russia i ukna nuai-ah gam khempeuh in Soviet Union ukna nuai-ah om ahi ve. Tua hi in ah tua hun sungah pen suakta taka zong Pasian kibia thei lo. Tua dan a, ana sinsanit nuai-ah ana om uh in ah, ahi zongin ah Soviet Union pen 1991 ciangin ah hong kitamzan in ah, tua i theih mah leh Ukraine cihte khawng, Kazakhstan cihte khawng, a dang hih gam min tuamtuamte lakah hih Belarus zong maw, 1991 a kipanin a gam uh tawm hong suakta ta in ah, hih munah khanlawhna nasiatakin piang hi. Vadim a kici mipa khat pen a naunu le a innkuan uh a mawtaw tawh hong zinkhop laitak a naunu le a nu in ah accident in ah hong sihsan hi. Amau zong a lungtang uh na in ah, a it mahmah a nau le a nu in ah hong sihsan tak ciangin ah a cih nang thei nawn lo in ah, tua khit zawh a sawt lo tak ciangin a pa'n zong bangbang le ci hih lunglen thanemna kawmkal panin ah biakinn ah hong kikhawm in ah, Seven Day thu hong sang in ah a pa pen hong piangthak hi. Tua laitakin ah Vadim pen kum 15 pha panin ah A pa tawh amau gel bek ahih manin ah, a pan zong a lungleng kha leh ci-in ah itbawl in ah, deihtaka zong thu hilh ngam lo, tai ngam lo. Aman zong a pa pen itbawl in ah, a thu la nial ngam lo cih dan a, a pa tawh a kizopna pen tua dan a om laitakin ah, aman, ka pa in ah a ut bangbang hong sawl thei a, hong sawl bangbang ka mang ding hi. Ahi zongin ah Seven Day peuhmah suakpih lo ding hi, ci-in ah Seven Day suak loh ding pen amah le amah hong kiciam kei hi. A dang khempeuh hih ning, ahi zongin ah Seven Day pen suak zo kei ning ci-in ah a pa tawh hong, tua dan a setsai hong nei uh. A pan zong kha li kim khit khawng tak ciangin ah hong kikhawm in ci zawl. Ahi zongin ah amah ut tuan lo, hong kikhawm kei ning ci-in ah dawng veve. Tua leh, tua laitakin ah Vadim pen tua bangin ah kum 1 hong paito in ah kum 16 hong phak tak ciangin ah computer hong sin hi in ah, advance mahmah suak ve maw. 1992, 93 pawl kha amah pen computer hong sin in ah, tua laitaka pen hih Soviet Union piukuai tung teng ahih tak ciangah sipuai la hoih kim nai lo, mi khempeuh a dingah computer ngah ding pen haksa mahmah lai. Ahih tak ciangin ah, a pa kiangah computer ngen, a pa in ah sum i nei phial zongin ah bangci lei ding a, bang dante lei ding hiam cih i thei kei hi. Tua ahih manin ah ka pawlpi uh ah, ka biakinn uh ah nupi khat in ah a nei om in ah, tua kiangah va dong leng aman hong gen thei inteh, ci-in ah a pa in ah a gen tak ciang Vadim in zong, tua leh hong kikhawm ning ei, ci-in ah Vadim pen hong kikhawm. Hong kikhawm tak ciangin ah, hih biakinn sungah mate, mite i thungetna, khukdinsa a thungetna cihte zongin ah, sumpi donna cihte zongin ah, lasakna cihte zongin ah hong muh tak ciangin ama dingah a khatvei muhna ahih tak ciangin aman lamdang sa mahmah hi ci. Tua ni pen aman lamdang sa, nuamsa lo, a pa kiangah, "Pa, tua computer a neinu na cih pen kua hiam? Dong pak nuam ing," ci. A pan, "Kikhop khit ciang dong in," ci. Ama ngaihsutna bel dong ziau dingin ah, hih teng khempeuh pen cimhuai lua, ninhuai lua, bangbang hileh amau Happy Sabbath a cih ciang ken happy keng, ken ciahsan ziau ning, computer lei nading nu dong ning in ah ciah ziau ning a ci tai ve. A pan ah bang le bang le a tawp khitna ah kikhop man ciang dong in a cih tak ciangin amah zong a deih mahmah khat ahih tak ciangin hong ngak tiuteu in ah, tua bang teng tawh Sabbath school hun hong man in ah, sun hunpi hong tut tak ciangin ah bang hiam cih leh, thugenpa in ah Jonathan le David a lawmta uh ah a ki-itna, luangkham a a kiveina, a ki-itnate uh hong gen tak ciangin ah, tua in a lungtang hong sukha mahmah in ah, a kisa late zong aman zaknopsa mahmah in ah, a paina a hang mangngilh ta hi. Amah pen computer lei ding a ut ah a pai ahih hangin ah, a computer lei ding pen mangngilh ta in ah, a kigen thute in ah, a kisa late in ah amah a lungsim hong zo mahmah ta hi. Tua ni a kipanin ah Sabbath ni simin ah amah biakinn ah hong kikhawm in ah, Sabbath ni siangtho takin ah hong zang ta hi. In ah Lai Siangtho sim zong hong kipan ta in ah, bek tham lo in ah Ellen G. White laigelhte zong hong sim ahih manin ah, amah pen nidang a Vadim hi nawn lo in ah, mi thak khat hong suak ta hi. Tua computer deih man a Sabbath ni khatvei a kikhopna in ah a nuntakna hong khel in ah, amah i milui hihna pen hong nusia ta hi. Kum 1 a sawt khit ciangin amah 16, 17 hong pha ta in ah, tui hong kiphum in ah, Topa Jesu kiangah ama lungtang ngap ta hi. Hi in ah, tua dan a hong khang toto in ah, amah pen tu-in ah pastor hong suak ta hi maw. Tua zawh sawt lo a 2000 kim khawng ah amah pastor khat a suak theih nadingin ah, pilna sin nadingin Russia gam Zaoksky Adventist University ah pai in ah, tua teng ah sangkai in ah, tu-in ah Vadim pen pastor khat hi ta a maw. Belarus gam Seventh Day Adventist pawlpi ah makai khat ahi hi. Belarus Union Conference i lai-atpi a sep laitak ahi hi. Amah lunggulhna pen computer khat neih ding ahi hi. Computer pen a nunglam ciang lei thei sam ing ci-in ah aman maitai takin ah gen hi. In ah tu quarter Sabbath 13na sumpi pawlkhat pen hih Belarus gam a Minsk khuapi Vadim te i makaihna tawh khangnote a dingin ah phualpi, huzap phualpi khat hon nadingin ah kizang ding ahih manin ah nong piak uh sumpite hangin ah lungdam hong ko ung cih, tuni a i zak ding mission news tua teng hi inteh, lungdam. Kician taka mission news gen nang neihsak Tang Kei Lianpi tungah lungdam mahmah hang. Tu-in ah Pasian min phatna Lia Lun Boih le a lawmte hi dingin ah tua sungin ah sumpi don nang neihsak dingin ah, Puite le Ngainu in sumpi hong donsak hen la, gamdang a om sanggamte a ding le sumpi ap nang neihsak dingin ah Tang Kei Lianpi mah a cial hi ni. Hello, hello. Happy Sabbath. Khum ngaungau a cih tawh Pasian min phatna nei khawm ngeingai ni. Hun bit nasem vive ka ciang vua sin le sak in thawh nung i maw. Khualzinna hi leitung lamzuk lamto a, khua ulte nul zelin khittuite nul zel maw. Khuavak sung na pai a, khuamial na nok sung, aman nang hong ompih, aman nang hong it veve. Music te tumin hong phat ning, khutte lamin hong phat ning, khum ngaungau za ing Jesu kei nong itna. Haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem, lungsim tawng pek pan kong samna nong za hi. Kuamah lun om ngei lo, mi phakte na lawm, suang tawh den ding numei, a mawhna na maisak. Meigong nu sumpiakna manpha na sa hi. A pakta numeinu na khepek na namsak hi. Music te tumin hong phat ning, khutte lamin hong phat ning, khum ngaungau za ing Jesu kei nong itna. Haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem, lungsim tawng pek pan kong samna nong za hi. Siktui bang kang ngei lo, kei nong itna hi. Guntui bang a luang den, nong hehpihna hi. A lianpen gupkhiatna kei nong ngahsak hi. A sangpen Pasian in a niampente nong it hi. Music-te tumin hong phat ning, khutte lamin hong phat ning. Khum ngaungau sa ing Jesu, kei nong itna. Haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem. Lungsim tawng pek pan kong samna nong za hi. Music-te tumin hong phat ning, khutte lamin hong phat ning. Khum ngaungau sa ing Jesu, kei nong itna. Haksatna tam semsem, thupha zong lian semsem. Lungsim tawng pek pan kong samna nong za hi. Lungdam ei. Sumpite am ni. Itna le hehpihna tawh kidim a kote nuntakna hong cing hong kem den kong biak uh Topa Pasian aw, tuni na Sabbath ni siangtho in ah kote ka lungsim le ka pumpite bek uh hi lo in ah ka neihsa sum tawmno khatte na mainuai kong keng uh hi. Hih sumpite a kizat a kizekna nangma gam le leitang zai nang sak ngiat ta inla, a piakhia mimal kim ciat tungah nangman na thuphate a zah 10, a zah 30, 60, 90 dongah nangman hong thukkiksak ngiat ta in. Tuni a ka zak uh gamdang om sanggamte tangthu mah bangin kote nuntakna zong a kikhel nai lote kikhel nang sak ngiat ta inla, nangman leitung mun tuamtuam Seven Day te thupha hong pia ngiat ta in cin, hih sumpite le ka nuntakna khempeuh na khut kawk maw nuai sungah kong ap hi Topa Pasian aw. Aw hoih tak le lamal hoih tak tawh Pasian min phat nang neisak le a Lun Boih le a lawmte tungah lungdam mahmah hang. Tuna lesson lamah a pai hi ni in ah, lesson hong makaihsak dingin ah Pastor Daniel i naupangte a ngeina teng mah, sia siamah teng mah. Hello, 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 testing. Hello. Pai le, naupangte amau mun tekah mun a lak khit uh ciangin ah ei teng cian lai maw? Picing tengtang. Hih bangin ah Sabbath lesson hun nuam takin ah zangkhawm thei, sinkhawm thei ding ahih manin ah hun hoih hun pha hong pia i Topa tungah lungdam thu ko masa hang. Topa in le masa ka le mai huata khawngte, khangnote bang a kingap a le group khat ah ahi zong mate, tua dan in a kikhen leng, tam kikhen thei leng zong pen i lesson pen a kitel semsem ding dan hi mate. Ena lesson pen a thupi mahmah hi ve maw? Tuni pen nupite ni hi in ah, nupite ni-ah kei lianpi tawh, kei tawh, Sia JK Kam tawh hun ngah ding hi sese kai ve uh maw. Tua lo a dang teng bel nupite hi mang ding hi na. A tuam vilvel a a ngah suak hang maw tawh. Kai le lungdam hang ei. Tuni-a i kikup ding lesson 10na hi na, sikha biakna lang cih thu hi maw. Sikha biakna lang cih thu hi na, suakta takin a kikum ding hi hang ei maw. A masa pen in ah, hih teng lesson teng pai zungzung ding in ah nai lang bang khit ciangin ah suakta taka kikum ding, tua pen hoihsa ing maw. Tua dingin ah i lungsim koih ni in ah. Sikha biakna lang ci-in ah, sikha biakna i cih ciangin ah bang hiam cih leh a tuama bia tangtang cih lo in ah sikha upna, biakna i cih pen upna mah hi ven mate. Ahi na, sikha om hi, sikha lang hi, tua ci hi ci-a i upna pana i kihtakna le maw, i lauhna tungtawn pana hong pai pen bang hiam cih leh biakna hong pai ahi ve maw. Tua manin ah hih sikha biakna pen tuni-in ah kikum khawm ding hi hang cih hong gen nuam ing. Ei le, i thulu pen sikha biakna lang hi in ah, kamngah ah i vekpi in ah simkhawm ding ni ei. I kamngah. Kamngah, Thessalonika masa a lian 4 a neu 16 le 17. Bang a leh, Topa thupiakna awging lianpi, vanmi mangpa thugenna le Pasian pengkul tum hong ging ding a, vantung panin Topa mahmah hong pai ding hi. Misite hong tho masa ding uh a, a nungta lai eite zong amaute tawh mei sungah Topa i dawntuah ding hi. Tua bangin Topa tawh i omkhawm tawntung ding hi. Sikha biakna ci-in a hiang a Jesu a nih veina hong kumkikna thu ahi ve maw, thawhkikna thu a i Lai Siangtho bulphuh vingveng in ah. Tua in ah bang hiam cih leh tu laitaka i dinmun le thawhkikna kikal ah bang teng piang maw, hun nununga thupiang teng, tua teng a kilangsak nuam hi hang maw. A beisa kum 10 sung khawng, kum 10 sung khawng, sihkuan thupiang mi a sih khit a thokikte, sih hun sung a thupiangte pen uphuai het lo hi. Tua bang thu tampi kiciamteh pha mahmah hi. Leitung le Khristian, leitung le Khristiante mahmah in hih bang thute hangin misite pen si taktak lo uh hi ci um uh hi. Hih sikha biakna tawphahpi pen a langpha mah, a langpha penpen Satan hong khemna khat ahi hi. Hong khemna i cih ciangin ah, a om lopi hong khem hi lo in ah, a om khat hong khem. I telsiam na, sikha pen khat veiveite i lauhte pen a om lopi zong hi in ah, a hiang a om takpi zong hi. Maw, a gen hakpi hi. Na tuak kha ngei uh hiam thei keng in ah. Ka neu lai-a mate, ka neu lai-a, ko neu lai-a sikha lang pian e maw. A hiang a ka pate neu lai hong gen ning aw, ka pate neu lai-a lang zaw lai hi kha ding ahi ve. Ka pa'n bang ci hiam cih leh, ko khua ci, ka khua uah Pu Khua Lian a ci om in ah, tua Pu Khua Lian pen thagol mah putek ahi ve, amau hun lai zong putek hi in ah, ciangkhut tawh pai in ah, a gol mahmah khat lo kuan thei zel e maw. Tua pen amah ka pa pen a u, amah pen kum 10 khawng in ah, a u pen kum 13 khawng maw, a papi ta ci mai ni. Tua tawh amau lo kuan, sun kam ah a om nuam pha lo ahih teh, a u pen a om nuam pha lo ahih teh, ka ciah uh ci. Ciah in ah, sun kam ah ciah e, lampi ah ciah in ah. Tuate a, tua tak ah Pu Khua Lian pen ciangkhut khut a hong pai ci ve, ka kituak uh ci. Hih putek pa kuan haksia ka ci uh ci ve. Tua khit teh a tua a sawt lo a, a sawt lo a bang ci hiam cih leh, inn lam pan a mi nih hong pai in ah, no koi lam pai ding uh ci a leh, si ko ding a hong pai hi ung ci. Si ko ding a hong pai hi ung ci in ah, kua si a hia a ci a leh, Pu Khua Lian si, den deuh mah a si ci. Tuate ka kipelh uh ci. Ka kipelh uh in ah, tuate ka upa in ah bang ci hiam cih leh, ka lam pai kawm uh, den a i muh pen Pu Khua Lian hi lo hiam mate, tun la si ci a, ci. A ngaihsut kawm a bang ci hiam cih leh, misa ci ve maw, sikha ci in ah. Amah pen khua lam ah tai vingveng ci ve. Tai ahih teh kei la naupang lai ka hih teh kei zong kap vingvang in ah, a nung ah ka delh in ah, khua ka tung uh ci ve maw. Khalang thei a lamdang khat pen tuma zong a om thei khat hi ci maw. Tua teng pana kilang inah tampi i theih ding zong om inteh maw. Zuau zong om a, i muh lohpi khat veivei ciang inah sikha banga i muh a hianga hih khatang nuai-a akbawmpi peuh a na hi khawng zong om thei a maw. A hiang inah a takpi zong om thei ka cihnopna hi maw. Bangbang hileh hihte khempeuh pen Satan i nasepna hi maw. Ka le, tua sikha thu pen hong kipatna pen bang hiam cihleh, hih takah Piancil a lian 3 a neu 4na ah Satan inah gulpi inah bang ci a, na si taktak kei ding uh hi. Tua kammal pen ahi ve, damdama hong pai suksuk e maw. Pasian inah bang ci hiam cihleh, hih singgah na nek uh leh na si ding uh hi. Sihna, sihna i cih pen kua phawk lo a, mate sih vingvengna hi na. Ahi hanga Satan inah na si taktak kei ding uh hi ci. Aw, tua sih taktak lohna pen i sih ciang inah i kha pen koi lamah vak a, tua ci a, tua ci a ci, mate tua lungsim pan inah hong pai hi ci ve maw. Inah tua man inah hih takah tangthu sungah bel omdan tuamtuam tawh hong kilang ahi hang, ama thu tawh phahpi taktak pen sih khit ciangin zong nungta paisuak lai hi cihna hi ci. Kum zabi 19 kim pawl inah Fox Sister, maw, Fox Sister a kici, tua unaute tung pan inah maw, dente a tawpna lamah i kikup ding e maw, tua pen, tua thute, tua pan inah maw, kha biakna pen hih hun tawp, a tawp lamah hong lang mahmah. Ahi hanga lamdang i sak ding pen bang hiam cihleh, tua teng pen lamdang na sak a leh Lai Siangtho en leng, Lai Siangtho thak tawh, Lai Siangtho lui tawh, tua takah sikha biakna, sih khit teh a cih upnate na na om khin mawk hi. Tua hi teh a, na si kei ding uh hi a cipa inah a nasepna pen tangtawng pek pan hi ci maw. Tua i theih ding kisam hi. Leitung buaina nunung sungah hih sikha tawh kipawlin Satan in mi tampi hong khem zo ding hi. Satan in mihing tampi tak ama khutnuai a tunsak theih nading pen hih thu hang hi ding hi. Sikha i cih ziau tawh, sikha lang i cih teh, sikha biakna i cih ziau tawh pen hong khem zo kenteh kici kha ding ahi ve maw. Ahi hang inah tua i a nauhset tuai tampi tak tuhun ciang inah biakna dang bek tham lo inah i Khristian sungah zong lang mahmah e maw. Tua man inah tua pen a thakin a ngaihsun ni a. Satan hong khemna panin kiptakin i kikep theih nang pen Khrist tawh kizopna le Lai Siangtho banga nuntakna ahi lam theihna ahi hi ci. Khrist tawh deihtaka kizom ding, tua khit teh Lai Siangtho tawh i tuah thu khat om ding ahi ve. Tua ka tuah thu pen bang hiam, a man hiam cih pen Lai Siangtho tawh maw i teh, a thuman pen bang hiam cih maw, Pasian a hiam cih pen tua i et ding kisam mahmah hi ci maw. Ka le Sunday ah en le, Sunday ah pen bang hiam cih leh a lauhuai sikha biakna, a lauhuai sikha biakna. Sihna pen nuntakna thak khat sungah lutna kongpi hi cih upna pen kha si thei lo cih upna thu bulpi ahi hi. Hih dawi biakna in pawlpi sungah hong lut ciaiciai in Lai Siangtho thukhun teng zong pen Roman pawlpite deihdan lamin hong makaih hi. Kha si thei lo cih upna limlim pen Rome in dawi biate kiang panin a kawmtawm pawlpi zat dingin a bawltawm ahi hi. Hih takah bang hiam cih leh, sihna pen nuntakna thak khat sunga lutna hi. Mate, khat veivei ciang inah ngaihsun leng, tuhun ciang inah Khristiante upna ah bang ci hiam cih leh, i sih khit ciang inah bang ci, direct a vantungah, mate, Pasian thu umte bang pen vantungah nuamtaka om ding cihte zong la hoih ka sak mahmah om inah, tua pen bang hiam cih leh, vantung mite in la cih maw, tua Mangla, Angels Take Her Away, Angels Take Away cih om ahi ve. Mi khat pen a sih ding ciang ci, a sih kuan ciang inah i muh theih loh hang inah vantung mite a kimkot ah om inah, tuate a tawpna hu a san a, a kha a paikhiat ciang inah tua vantung mite in la inah vantungah nuamtakin a ciahpih diaidiai hi cih la khat om e maw. A la aw kaih la hoih, a iang a thu ka ngaihte la Lai Siangtho tawh kituak lo. Lai Siangtho tawh kituak lo la hoih tampi tak om ding hi maw. Ena, hih takah tua banga sihna mate, nuntak a danga kikhelna ahi zong inah sih theih lohna den a i cih, sihna pen i kha khat kilamdang ding ci mai ni. Gul khat pen tua a gul a tunga teng si dingin ah a nuai-ah a lip thak the bang zong mate. Tua dan khat a si taktak lo a, bawah tapa deuh ku piang tua ding mate. Kawlten i cih tua dante pen Rome pana hong pai hi ci. Rome i cih pen bang a hiam cih leh paganism, paganism i cih ciangin ah dawi biakna. A taktaka ci leng hih Lai Siangtho le tua pawlpi masate zong hi a, ei Zomi ngeina bang hi leh zong i dawi biakna pan zong hi ei mate. Ai dia, mi khat a sihte bang ci, a kha pen bang kici a leh vak kawikawi, guai, i naupan lai khawngah bang hi leh innkuanah an ne khawm leh pa pen bang nginah hong nusia leh pen kha nih kha thum sung pen ama tutna kikoih inah an tawh tui tawh kikoihsak cih khawng om ahi ve maw. Amau zong vak kawikawi kha nih kha thum vak inah tua khitte a cim uh cianginah bang ciam cih leh maw, mi tawh la kiho thei lo. Hih dana kimu inah a laka vak inah la kiho thei lo ahih teh a lunglen pen hih pen senpi kim kei ve aw cinah tua tak pana misi khua pai hi cih dan khawng ahi ve i up pen. Tua dana sihna pen sih taktak nai lo inah i kha omna, tua pen hih taka Rome te maw, paganism dawi biakna paninah hong pai hi ci maw. Inah tua khit cianginah hih taka a tua bek tham lo inah Topa inah ama mite bum le ai peuhmah tawi lo dingin ding ci hi. Amaute lakah bum le ai tawi, vankah, sikha hopih, misi thudong, cih peuhmah om lo ding. Tuate pen bang hiam cih leh a gimpiak ding pen khauh mahmah ahih teh hang Pasian man lo biakpiakna paninah Israelte a kepna hi zaw hi. Bang ciam cih leh tua banga a zangte aisannate zong Pasian deih loh, vankahna, sikha tawh kihona, misi thudongte om a leh note sungah tua dan om peuhmah lo ding hi ci. A om a leh tua bang a zang om a leh kaikhia dinginah denglum un ci. I Pasian pen a hiatset mahmah bang ahi ve maw. Ahi hanginah tua inah bang hiam cih leh mi upna pialsak dinginah Israel mite amau kiang paninah pial ding cih a lauh man hi ci maw. Tua maninah dawilawm neihnate ahi zong maw, dawilawm neihnate Pasian tawh kizopna paninah biakpiakna man lo lamah mihing makaih a lungkimna cih peuhmah omsak ngei lo hi. Sikha biakna limlim pen Satan in hih leitung zawh nadingin a ngimna ahi hi. Tua bangte hong lencipna kolkhau panin Jesu hehpihna le vangliatna in hong khahkhia zo hi ci maw. Tua maninah hih i zat a, tua sikha ho theihna a tuamtuam. Voi, hih tawh a kibang ci mai ni, hih tawh a kizang pen Buddhist lam khawng e. Maw, ahih kei leh Hindu khawng ahi zonginah Muslim lamte i et cianginah tuate tawh hong kihual mang e. Sikha ho theihna. Buddhist phungzite bang ngaihsun leng va pai leute maw, sikha ho theihna om hi. Hoihtakin a va kan leute, 89 ka nu in hong nutsiat taktakte ka lungzuang lua kisa khualama Mandalay a paisuk dinginah tua takate kihosak leng cih khawng i lungsima om e maw. I lungsima om. Bang hang hiam cih leh tua takah ka nuangsapsak in cih leh amau koi na nuangsapsak ni ngei ci dinginah tua Saul inah Samuel a sap dan liana kimu ding hi mawk ahi ve. Bang hang hiam cih leh dawi, hih dawi pen kum 6000 val a upa khin ahi ve. Tua hi teh a, tuma kum 50, kum 60 a na nute, na pi na pute pen amau na nak tel lua. Na nak tel lua hi teh a tua dan liana hong kineih ding hi lel ahi ve. Maw, tua hi teh a na lungsim hong buaisak ding e. Tua bangah a ho theite pen hingkhawi kei un. I Pasian ah maw, minam lak paninah maw, hemkhia un a cih pen eite hong deihsakna hi ci. Thuhilhkikna a lian 9 a neu 5-te i et cianginah bang hiam cih leh misite inah bangci, bangmah thei lo. Mate, tua khit cianginah Isaiah a lian 8 a neu 19 le 20 ah bangci, aisan siamte, tuate vankahte zonginah dong kei un. Amau kammal pen na upmawh pian a leh amau kammal pen Pasian thu tawh taih un ci ve. Pasian deihna, Pasian thukham tawh a kituah kei a leh amau sungah khuavak om lo hi. Khuavak om lo hi ci cianginah Pasian kha in ompih lo. Aina, ut banga amau i Lai Siangtho tawh kituak a gen lo cihna hi ve maw. Tua maninah hih takah Lai Siangtho mun thukip om lopi-in misi vankah pah cih upna pen Sunday upna bangin Sawtpi pek panin kiptakin hong om khin a, mihing in zong paihkhiat ding haksa thei mahmah hi. Lai Siangtho mun mahmah tawh a kipsak nuam mi zong om lai hi. Ti zong a lungkhamhuaipi hi ei mate. Sunday biakpiakna pen a taktaka Sabbath ni ci leng pen lawmten nial hat luate hong ci ding e maw. A nial hat vai lama hong gen inah, a hianga approve a om man ai ve i nial pen aina. Tua mah banginah hitaka sikha biakpiakna i zonginah maw, hite sikha, misi kha omna le vak kawikawinate i ngaihsut cianginah mi tampi takinah uminah tua pen Lai Siangtho mun tawh hong ki-prove thei lai ding hi ci. Guai, Lai Siangtho mun tawh tua a ki-prove theihna mun khat, a kilawm khat i gen thei diam? Kipu nang, Thuhilhna a lian 12, a neu 9, a neu 7 aia. Simsim a le. Hello, hello. I pumpi lei suak kik dinga, i nuntakna a hong pia Pasian kiangah i kha ciah kik ta ding hi. Ei, mati. Tua tawh man leng a kilawmna, kilawm peuhmah hi ve maw. I pumpi bangci lei suak dinga, i nuntakna hong pia Pasian kiangah i kha ciah kik ding hi. Tuate i kha pen, i sihte i kha pen pai ding na, Topa hong ciah i ngei, Pasian taite vantungah nuamtaka om ding. Tua Lai Siangtho mun la leng pen ahi mah ahi ve. Ahi hang maw, tua Lai Siangtho mun pen a context en vo. A context ah bang hiam cih leh Pasian thu um le thu um lo a vekah a kigawm ahi ve. Ke, tua leh ei teng pen Pasian bawl. Ahi na, inn nuai-ah tuni-ah, hiah, inntekpa le a lawmteng, tu laitaka mate, Sente group pi khat inn nuai-ah na sem uh ahi ve. Inntekte, tuate kua bawl a leh? Pasian bawl, amau mihing, nang zong mihing. Tuate khempeuh a dingin ah hih thuhilhkikna in, thuhilhna in ah a gen ahi ve. I nuntakna pen a bei ciangin ah i pumpi pen lei ciah kik dingin ah, nang le kei zong lei ah ciah dingin ah, i nuntakna hu Adam pa kiang pan a hong piak pen, tua pen a piapa kiangah ciah ding cihna hi lel ahi ve. Maw, tua pen a pau thei, a lungkham thei hi lo in ah, a neipa kiangah ciah ding hi lel ahi ve. Mihing khempeuh a cihnopna hi ve. Ahi hanga en pen bang ciam cih leh, ei le ei kihehnem in ah, i kha pen Pasian kiangah ciah kik ding cih lamah kigen ahi ve maw. Tua manin ah Lai Siangtho nangawn tawh, tua bangin ah ki-prove hi ci maw. Kai le, a banah sim lai ni in ah, gen beh nop om a leh na khut tung lam ziauziau vo maw. Khristian dangte tungah misite omzia koi bangin na hilh ngei hiam? Muibun na kisakna ciang bang om hiam ci. Tua manin ah, hih sihna thu, kha thu i ngaihsut ciangin ah, Lai Siangtho mah i et tektek kei a leh, i Zo minam paiphung le pawlpi tampi paiphung panin ah, maw, sih khit ciangin ah vangam tung pah. Tua manin thu um lote bang hi leh pen hell tung pah ding e maw. Tua upna pen tua hong pai toto in ah, tuate bangci hilh ding i hiam ci maw. Tua question pi khat hi. Kai le, Lai Siangtho sunga sihna ci. Lai Siangtho sunga sihna. Lai Siangtho sunga, Lai Siangtho lui sunga sihna ci-in ah. Hih takah Lai Siangtho luite i et ciangin ah zong pen, misi pen i sih ciangin ah van kah pah hi cih khat zong om lo hi ci. Aw, khat zong om lo. Lai Siangtho lui in ah bang hiam cih leh, kha si thei lo ci lo hi ci. Sih khit ciangin midik kha in vanah lengto dildel a, midik lote hell ah tuaksuk in meikuang den zong ci tuan lo hi. Sihna in ihmutna hi ci bek hi ci. Kumpite laibu mah in zong tuanpu pate a sih ciangin a pate tawh ihmu khawm hi. Late sungah maw, ka ihmu lum kha ding hi. Kate, kumpite a sih ciangin ah, a pate tawh lum khawm hi ci bangin ah maw, slept with his fathers. Mate, tua na na gen hi ci ve maw. In ah tua pen bang hiam cih leh, ihmu hi a cihte thokik ding cihna hi lel ve maw. En ah tua bangin ah Lai Siangtho sungah na na gen hi ci maw. A thokik ngei lo ihmutna cihte zongin ah maw, Job sungah om a, tua khit ciangin ah laphuakpa Late sungah bang ciam ciam, thumanna tawh na maitang ka en ding a, ka khanlawh ciangin nangma melmuhna tawh ka lungkim ding hi, ka khanlawh ciangin, sihna i cih pen si dingin ah, a hiang khanlawh hun om ding. Tua manin ah Late phuakpa in ah thawhkikna zong na na gen pai ve maw. Assyria galkapte in ah bang ci hiam cih leh, a nunung pen ihmutna, amau thawhkik lohna, tua ihmutna cihte, tua kithat in ah Pasian sihna a piak pen tho mawkmawk lo, Pasian thupiak ma in ah tho lo ding maw. Tua a gennopna hi ci maw. In ah hih takah tuanpupa le kam, kidona lianpi sungah maw, sihna thu telcian lohna in Satan hong khem nading lam honsakna hi. Sihna thu hoih takah i tel sinsen ding kisam e maw. I tel sinsen. Meltheih tanaute bangin dawi gilo khat hong kineih ding uh a, a lauhuai penpen lampialna ahi. Hih lenglate in eite lungsim tawng vutsuk dinga amau kineihna kipsak nadingin na lamdang tampi hong bawl ding uh hi. Misite in bangmah thei lo cih thu Lai Siangtho thuman tawh lenkip peuh leng tua sikhate pen dawi gilo kineihna ahih lam kithei ding hi. Kineihna mate, tua hi in ah khat veivei te sikha ci in ah a om lopi lau i cih dan hong om ahi ve maw. Ahi hangin ah a om lopi i lauh zong om in teh, ahi hang a om banga i neih a tang thei, tun video khawng zong pawlkhat om ahi ve, tutphah khawng zong tang in ah, ahi hang a i muh theih loh. Tua pen misite kha hi lo in ah dawi gilote maw, a kineih hi ci maw, tua i tel ding kisam hi ci. Daniel a lian 12 a neu 2na, Job a lian 19 a neu 29na, 25, 26. Tua khit ciangin ah, Isaiah a lian 19 a neu 26na i et ciangin ah thawhkikna om hi pen maw, cih pen na na gen tektek hi ci ve maw. Tua manin ah sihna pen thawhkik dong ihmutna hi ci maw. Tuni in ah a thakin ah thei ding hi hang ci. Dawi biate in sikha a up uh hangin Israel-te in ahih leh sihna pen thawhkikna zingsang dong ngakna hi cih tel lua uh hi. Dawi biate in ah bang ci a, sihna pen, sikha a up uh hangin ah Israel-te a cih ciangin ah tua hun a Israel-te bek tham lo in ah tu laitakin ah Israel i cih pen Pasian thu um ta, Pasian tate mate, tua in ah bang hiam cih leh sihna pen thawhkikna zingsang ciang dong ihmutna hi cih tel ding hi hang ci maw. Misite ading dah mahmah taleng Khrist sungah si cih ngaihsun in, sihna sungah a mit uh sisuk uh a bangtan vei sawt cih a theih loh hang a theihkik masak pen uh Jesu hong paikikna hi pah hi. Hih zong thupi ei maw. Gentehna in ah tu laitakin ah ci mai ni. Hih sihna pen maw, tom khat in ah kong gen nop in ah, 2008 in ah ka pa nong nusia hi ve maw. Tu laitakin ah hi leh, kum 16 bang hi ta hi ve mate. Kum 16 sung pen ka pa pen han sungah lum. May kha 17 ni a amah pen a hu tawp sanga a lup pen tu laitakin ah Jesu hong pai bang hi zenzen leh kum 16 bang a lum hi in ah ei theihna maw, ei theihna a hiang amah hong thawh ciang tua a hu tawp a sana a ihmut suk diaidiai leh tu laitak kikal pen misi ahih manin ah aman hun nei nawn lo. Tua kum 16 pen ama ading hi lo ahih manin ah ama adingah mitphiat kal suak ding e maw. Ahi na, Abraham zong tua dan mah, Isaac, David kumpipa zong tuma kum 1000 a sih pen lei sungah om a, thawhkik ni ciangin ah a khanlawh ciangin ah ama adingah zong pen mitphiat kal hong suak ding i telsiam na. Tua hi ei, i tel khat veiveite i tel hak i sakna pen i sanggamte ei zongin ah hong si in ah lei suak in ah nuvei hehpih lua mate, na duang bang e, daitui kawt ding ka phal lo mate, i ngaihsutna tawh zong hi sam in teh, tete a lum den dingah kingaihsun bangmah phawk lo lei suak hi. Ahi hangin ah thawhkik ni ciangin ah nuvei mitphiat kal a maw, tua pen thawhkikna om hi ci maw. Tuni in ah tua tel ding hi hang. Lai Siangtho Thak sunga sihna, hih takah Lai Siangtho Thak sunga sihna i et ciangin ah, Lazarus i thu pen kinak gen e maw. Lazarus i thu hi in ah, Lazarus sihna zong en leng maw. Lazarus pen si in ah a sih sungah bangmah phawk lo in ah ni li khit ciangin ah Jesu in ah Lazarus hong tho in a cih ciangin ah tho. Ahi na, tua Lazarus hong tho in ah, tua takah na sanggampa thokik ding hi a cih ciangin ah Mary le Martha, Martha in ah bang ci hiam cih leh, Topa aw, hi mah hi, ka sanggampa thokik ding hi. Cikteh Ni tawp ni teh thokik ding hi ci ve. Tua ni tawp ni pen Jesu a nih veina hong pai ding ahi ve. Khristian man taktakte in ah i sih ciangin ah Jesu Khrist hong pai ciang a umte thokik ding, tua pen i upna hi. A telsiam in ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. I kha pen tua takah vak ding in ah tua ci hi lo in ah. Ahi hangin ah tua laitakin ah Lazarus a thokiksak, ni tawp ni-ah a thokiksak ding Jesu pen amau tawh omkhawm e maw. Ni tawp ni teh bangci thawh ding hiam cih pen a lah nop manin ah Lazarus pen, Lazarus aw, hong tho in ci. Jesu pen bang hiam cih leh Pasian za a za hi a, mihing za a za ahih manin ah a aw pen bang ci hiam cih leh tua a aw sungah nuntakna om ahi ve. Mihing hong bawl laitakin ah bang ci hiam cih leh amah in ah i nak sungah hu hong muam a, a khut tawh hong bawl a, ahi hangin ah a vante ahi zongin ah a kilamdang het lo, ganhingte zong tua dan mah hi ci ve. Ahi hang aman a khut tawh bawl lo in ah bawng piang hen, tua a taksa pen hong piang a, ama i nuntakna hu tawh maw, tua a hu tawh hong piang in ah tua a van kilamdang lo hi ci ve maw. Tuate Lazarus aw tho in a cih pen Lazarus hong tho ahih manin ah thawhkik ni ciangin ah Jesu hong pai ding in ah pengkul aw hong ging ding a, ka mite aw tho un a cih ciangin ah kum bangzah leitungah na lum in ah na si khin ta zong, lei na suak khin ta zongin ah bangci Lazarus dan a a thokik ding na hi ve. Tua pen ahi ve maw. Tua manin ah Jesu in ah Lazarus pen si hi a ci na, bang ci a leh, ihmu hi, i sanggampa Lazarus ihmu in ah va phong dih ni a cih teh a, a nungzuite, Topa aw, ihmu ahi a leh nuamtuam hi inteh mate. Tua hi teh i nasep zom mai lo dia, a gim mahmah lai a la pai lo ci na ci. Tuate aman, hi lo hi, ihmu ka cih teh si hi, va phong ding hi hang ci ve maw. Tua manin ah hih sihna in ah ihmutna hi ci maw. Tuni in ah a thakin ah phawk ni. Hi takah Lai Siangtho a lui a thak in sihna peuhmah ihmutna cikhawm uh hi ci maw. A tawm pen in 53 vei bang sihna in ihmutna cih Lai Siangtho thak sungah om a ci maw. Laikungpu khempeuh in sih khit petin pumpi sung pan khuaphawk thei kha paikhia in nungta tawntung cih khawng gen het lo uh hi. Lai Siangtho thak in Lai Siangtho lui in a gen Khrist hong pai kik ciangin thawhkik ding mah na gen bek hi. Guai. Lai Siangtho thak in ah Khrist hong pai khit teh thawhkik ding pen Lai Siangtho lui nangawn in ah zong pen tua thawhkik ni hi a gen pen Jesu Khrist maw. Tua manin ah tua takah thokhawm ding e, Lai Siangtho lui a a si khempeuhte zong. Ahi hangin ah i tel ding in ah bang hiam cih leh special resurrection mate, thawhkikna a tuam vilvel tua om hi. Mosi a thokikna, thokik ahi ve maw. Elijah e leh mate, sihna ciam kha lo a Elijah kila to. Mosi si in ah kila ci meno, Mosi ahi hanga a sih hanga thokik ahi maw. Ahi na, tua khit ciangin ah Jesu a sih ciang han pawlkhat hong kihong ahi na, mi siangthote pawlkhat. Jesu hong thawhkikte zong hong kihong leuleu in ah pawlkhat hong, tua lo a dang Lai Siangtho sungah a ki-record om lo hi. Sawltak a lian 2 a neu 34, 35 i et ciangin ah Peter in ah, ute naute aw, i pu David nangawn van a kah nai lo hi, hih takah a han om lai hi ci. David zong kahto nai lo dan ahi ve maw. Tua in ah Pasian mi, Pasian it mahmah David zong kahto nai lo, en bel hih tenga i upmawh pianpian, a na sihte Pasian thu um i sak piante bel van a lawnto pahpah in ah, ahi hangin ah sihna i cih pen ihmutna hi cih maw, hih takah a thakin a tel ni. Paul kammal en leng, misite thokik lo hileh Khrist zong a thokik lo ahi hi. Note zong mawhna sungah na om lai ding uh hi. Khrist sungah a site zong mawhna, a mawkna mah hi ding hi. Khrist pen thokik, tua mah bangin ah kei zong ka thokik ding hi. Ahi hangin ah Khrist bangin ah ni thum khit teh ka tho ding hi lo ahi ve maw. Ahi na, Khrist a thawh ciangin ah a kilawng thei na, a kilawng thei na, a taksa kilawng thei, a mel kithei. Tun ciangin ah bang ci hiam cih leh a kha ci-in ah lawn theih loh, vak kawikawi, leng kawikawi dan a kingaihsun ahi ve maw. Khrist thawhkik dan in ah nang le kei pen ni tawp ni teh tho ding maw. Tua thawhkikna pen om hi. Guai, misi khawng om ciangin ah, khat veivei ciangin ah i kihehnepna ah, a diakdiakin ah ei Adventist te bang pen a tawpna ah thawhkikna tawh i kihehnep. Tua pen a tawpna. Hih sihna i zawh theihna sun pen thawhkikna hi ve maw? Thawhkikna hi inah, tua thawhkikna mahmah hi ve maw? I upna pen. Hi inah Paul in Khrist thawhkikna pen eite thawhkikna hang thu tawphahpi hi a, na up uh, na upna uh mawksuah in a mawkna sungah na om lai uh a cih mah bangin han sunga misite a kisia hi ta mai hi. Hih munte in Lai Siangtho mun danga Jesu hong paikik ding lametna omte, tua thuphate sia ngei lo, nin ngei lo, mual ngei loin a om tawntungna vantungah note ading hong koihsak ci inah maw? Tua banginah ci hi ci ve maw? Inah hih thawhkikna pen Timothy sungah bang ci hiam cih leh blessed hope ci ve maw? Thupha ngah thawhkikna. A taktaka ci leng, gupkhiatna, a kicing gupkhiatna taktaka ci leng a khatna ah, diktansakna, justification om ahi ve maw? Tua khitteh siangthosakna om ahi ve. Tua khitteh glorification ci inah thupitsakna. Hih gupna pen a kicin nadinginah tua om inah, eite inah a tawpna tua i tun mateng Pasian tawh pumkhata i om ding kisam hi maw? Bang hang hiam cih leh na gupna pen kicing nai lo e maw? Pasian thu na sana le hun beisa teng mawhna kimaisaka, ahi hanginah sanctification ah tu laitaka na kisiangthosakna, na kisiangthosakna maw? Diktanna na ngah khit ciangin ah na khempeuh a zo hi nai lo, mailam hunah na kalsuan nading om a, a tawpna glorification pen thawhkik ni ciangin ah i ngah dinga, tua pen inah, a sia thei lo maw? Upna sungah hong paipih ding hi cih maw? Tun a thakinah gen nuam hang ei leh. Ka le, hun nunung, hih takah hun nunung sikha biakna khenkhatna. Hun nunung sikha biakna khenkhatna. Hihte gawmkhawm suk ni inah mate. Inah hun nunung i cih pen cik pana kipana le? Hun nunung pen. Cik pana kipan? A taktaka Jesu hong pai pana kipan ta hi maw? Hun nunung mite cihte, tua Jesu hong pai pana hun nunung hi inah. Ahi hanga tua 1844 ki khit lam cianginah bang pen hun nunung semsem ta e maw? Hun nunung semsem ta e manah tua takah eite inah, hih hun nunung tawpna hunah a diakdiakinah Lai Siangtho tang khat pen maw, a diakdiakinah ei i hamphatna pen kamsangnu kam maw, laimal hih a gelhnate inah, tuate inah kician taka hong gelh, hong genna om inah, tua teng i telsiam cianginah, a kipil semsem ci mai ni maw, a zai zaw a kithei ve. Ka siapa unah bang ci hiam cih leh, nungak sawmte laka tua sathau a val a neite pen ci maw, sathau a puathuah i cihte pen kuate hiam cih leh, tua sathau a puakthuah pen kua hiam cih leh, kamsangnu laigelh a simte hi ci se ve maw. Bang hang hiam cih leh tua inah zai taka hong hilh thei ve maw. Hih taka, Three Angels Message a mate tua taka hih hong sim leng. Lim le na lamdang tampite maw, dawimangpa inah hun nunung cianginah zang ding hi ci maw. Mi a hup nadingin thupuak bangmah nei tuan lo napi, lim le na lamdang zang sese hi. Lim lamdang lak in mihingte deihtel theihna pan hup hi. Hih lim lamdang teng pen dawi gilo thum ahi, gulpi, sapi, zuau kamsang teng kipawlna pan bek hi a, Pasian kiang pan hi het lo hi. Uiphuk nam thum mate, tuate bang hiam cih leh gulpi cih cianginah Satan ahi ve maw. Aina, tua khit cianginah sapi cih cianginah bang hiam? Roman Catholic pana a kikaih maw. Tua khit cianginah bang om hiam cih leh, hih takah zuau kamsang, a taktaka zuau kamsang pen maw, charismatic lam, Protestant, mi tampi tak tu mi paikhelhna, khanlawhna, khanlawhna hoih mah hi, ahi hanginah a man lo khanlawhna, kha lamah ahi zong maw. Tuhun cianginah i kidop mahmah ding. Tua sung paninah lim le na lamdangte om ding hi. Tuhun teh thei khang inah, ko tangval lai khawnga mun tuamtuam a kikhawm thei inah, hong hi cihte a lawmte bang tuk laklak kei mate. Tete bang cia bang teng hiam hong lawn inah kituk damdam kei. A ko pawl bel tuk thei mahmah lo e maw. Tuk thei mahmah lo ite a lawmte inah bang cia no pawl bel kha ompih lo hi nute hong ci inah. hong lehmawhsak gawp thei inah, a na lamdang tuamtuam tua i gennopna bang hiam cihleh hih na lamdang tuamtuamte inah sapi, tua khit ciang inah gulpi le zuau kamsangte kiang panah hong pai ding hi ci maw. Tua manah hih pen i kidop mahmah ding. Pasian kiang pan hi lo hi. Tua leitung buaina teng a venkuan ciangin lamet het lohpi-in dawi vangliatna in mihingte lakah hong lut hi. Lai Siangtho a kibulphuh het lo sikha biakna in kha nungta tawntung hi cih upna tawh leitung bup hong zogawp dektak phial ding hi ci maw. Zogawp dektak. Tampi tak zo ahi hanga a diakdiaka ei sungate inah hong zawh loh ding thupi maw. Satan inah a nunung pen leitunga khem nading a ngimna sawtta a sikha biakna lam tawh hong khem zawh nadingin damtakin hong paipih hi. Ama geelna bang lianin hong tunpih nai lo deuh hitaleh a hun neih lai sung tengin hong tunpih veve ding hi. Pasian thu sungah upna tawh Pasian vangliatna i kep lohte khempeuh Satan khemna sungah kizial tum gawp ding hi. Maw, Ellen G. White inah The Great Controversy sungah tua a genna hih hun tawp lamah ci ve maw. Ka let tun i genkhopna khat nei ni inah hih taka a masa pena om ahi The Fox Sister, kha biakna hong kipatkhiatna ci mai ni maw, tua thu khat. The Fox Sister, Fox Sister a kicite i thu a za ngei le a thei ngeite hehpihna tawh khut hong lamsin vua le. The Fox Sister. Margaret le Katie te i tangthu e. A za ngei i om na? Kai le, hong gen ding aw le, tua pen. Bang hiam cih leh, The Fox Sister ci-in ah tua spiritualism, kha biakna hong pankhiate hi, amau maw. In ah, The Fox Sister te 1848, na na ngaihsun vo, na lungsim ua na koih ding uh, 1848, tua Great Disappointment a kici lametna maw, a lam a beidong mahmah ni kum uh pen bang kum a leh, 1844 ahi ve maw. Voi ngaih lo deuh ve aw mate. Ong gawpgawp nuam lai te maw. Na, ka le, 1848 tinah maw. Tua takah Rochester mun maw, New York ah. Bang ciam cih leh, unau nih om in ah tua pen Margaret le Katie a kici om hi ci maw. Margaret le Katie hi in ah amau pen, a pa pen John Fox hi in ah maw, a nu pen Maggie hi in ah tua pen inn khat ah om uh hi ci. Tua pen a lamdang mahmah bang ciam cih leh, Margaret le Katie te a lup laitak un ah khatveivei teh hong kidelh ci. Gik mahmah ci ve. Maw, gik mahmah in ah tuate amau kitom. Tua khit ciangin ah bang ciam cih leh, khatveivei teh khut a vot mahmah tawh hong kilawng ci. Hong kilawng in ah, cih dan a hong om ahi ve maw. Tua khit ciangin ah bang ciam cih leh, a ihmut lim laitak vua a puan khong hong kihawksak. Bang i peuhmah diam ci amau zong lamdang sa e maw. Tua bangin ah hong om in ah, tua khit ciangin ah, a pa hong ciah kuante ah hih a ging dan khawng ah hong om in ah, a hiang a la a pa hi lo zel cih dan ah maw. Va ging om in ah, tuate inn sung teng bang thawn thei in ah, tua bangin ah om hi ci. March kha 13, 1848 in ah hong suk semsem hi ci maw. Kong hong kiu in ah tua bangin ah om a, a va et uh ciangin ah kuamah om lo hi ci ve. Kuamah om lo in ah tua kong hong kiu zel. Lamdang sa in ah, hih pen bang hi peuhmah diam ci in ah maw. Na ka pa, tua tak panin ah, hih pen kha lamdang hi ding hi cih ngaihsutna nei uh hi ci ve. Tua khit ciangin ah, hiah, a nu in ah maw, a nu in ah, tua leh, bang ciam cih leh hih takah, dong uh hi ci ve, dong in ah bang ciam cih leh, ka tanu kum bangzah pha hiam a cih ciangin ah, thu dong in ah mate, thu a dot teh hih a ging tawh dawng hi ci. Tuate ka tanu Margaret pen kum bangzah pha hiam a cih ciangin ah bang ciam cih leh, tua in ah Margaret pen kum 12 pha in ah, 12 vei kiu ahi ve. Ah, man ve ci. Tua leh Katie le kum bangzah pha a cih ciangin ah, 10 vei hong kiu. Tua dana amau yes or no ci mai ni maw, thu a theih nop khat peuhpeuh pen tua le nang tua hong dawng pen numei maw pasal a cih vua le dawng vet lo ci ei ve. Dawng vet lo na tua khit teh, tua le nang pen kha maw, ahih kei leh sikha maw a cih teh, kha na hih a leh nih vei hong kiu inla, sikha na hih a leh khat vei hong kiu in a cih teh, kha hi ci a nih vei kiu cih dana hong om ahi ve. A lamdang mahmah maw. Tua hi inah, tua tak paninah amau hih pen kha lamdang hi ci inah maw, tua Margaret te innkuan inah dotna tampi dong uh. Tua kha pen maw, dong inah gentehna inah tua thu hi inah, tua pen tua bang tua bang om inah, a man hiam, a man a leh khat vei hong kiu inla, a man kei a leh nih vei hong kiu in cih dana maw. Tua dana hi inah man ci mai ni, a gen pen man setset hi ci. Tua bang inah a kikholh toto uh ciang inah tua sikha mate kha tawh a kikholh a sawt lo inah tua Margaret te sikha tungtawna bang ci hiam cih leh a inn nuai, hih a sual nuai vuah siluang khat om hi cih pen hilh hi ci ei ve. Hilh inah tua pen amau zong tua a tawh vua leh siluang khat na na om. Siluang khat na na om inah tua pen a khuanung theihtheih uh ciang inah kua hiam cih leh, George B. Roemer a kicipa i luang hi ci ei ve maw. Tua pen a thu a kikat ciang inah George C. Bell a kici inntekpa inah tua amah khualzin thei hi inah a inn a tung, a van teng a deih man inah tua pa that, that inah tua a inn nuai-ah aman a na phum na hi gige. Tua dana thuman na na gen e maw, tua kha inah. A taktaka tua kha pen dawi ahih man inah, dena i cih dawi pen kum 6000 val a upa khin ahih man inah aman na thei e maw. Mihing sanga thei zaw ahih teh a, tua dawi biakna a damdam inah paipih inah tua bang inah hong pai hi ci. Tua pen amau gel pen New York a kahto inah tua bang inah na lamdang tuamtuamte bawl inah pawlpi hong phuan uh ci. Pawlpi hong phot uh ciang inah 1858 inah pawlpi phot hong kipan a, 1864 ciang inah mi member 300,000 bang ngah ta uh hi ci. Tua khit ciang inah 1896 ciang inah member pen 60,000 bang pha a, 1900 kim ciang inah Europe, America bek tham lo inah Europe gam ah zong kizel mang ta tua kha biakna pen maw. Inah 1913 kum inah doctrine hong bawl inah tua a doctrine ah a bulphuh pen bang hiam cih leh sih khit ciang inah a khuaphawk thei mihing ah kha om hi cih pen um. Tua upna bulpi tawh kalsuan uh hi ci ve maw. Guai, tua lian hi, damdam a hong pai. Tua takah i lungsim ah a om ding pen bang om hiam cih leh Pasian thu thuman hong kilat ciang inah a man lo zong Satan inah na na hi ahi ve maw. Hei, lo neipa inah mangbuh suan ahi ve maw. Buh suan inah, tua buh suan inah zan ciang inah bangci, migilopa inah bangci a leh tahum, tang a suanna lakah tahum pen na na suan. A koi pen a hiam cih tel nawn lo e maw. Tel lo inah tua bangah a buai ciang inah lo neipa inah, lo neipa nasemte kiang, nasemten lo neipa kiangah bangci ding hiam a cih ciang inah tuate bot nai kei un, a gahte hong kithei ding hi ci maw. Tua man inah tua a gah pen buh le tahum le maw, tang le tahum pen hong kilamdang ahih man inah a hoih lo teng meikhuk a pai inah a hoih teng ansal a koih mate. Tua mah bang inah hih takah i lungsim ah a om ding pen Seventh Day Adventist te i pianna pen 1844 a Great Disappointment ahi ve maw. Tua tak pana damdam a lai a lungkia lo teng inah tua Pasian thu pen hong sinto, hong sinto inah 1848, 1850 khawng ah pen Ellen G. White le tua founder honpi khat tenah hong kikum khawm inah maw, tua banga pawlpi damdam a hong ding. 1863 ciang inah Taiwan taka hong ding. Tua laitaka Satan na na om mawkmawk lo ka cinopna hi. 1848 a Fox Sister te tungtawn ah bangci kha biakna hong kipan lian ahi ve. Na telsiam un a, kha, mihingten kha nei a, tua kha pen vak kawikawi thei a, tua bang tua bang hi a, vantungah om a, hell a pai pah a, cih teng tawh mate, tua kha nasepna lamdang pen Satan inah na na behlap lian ahi ve. Tua lo Satan inah a behlap khat tua hun laitaka a om pen bang om lai a le, guai, i lungsim ah a om ding inah 1850 kim in ah kua hiam cih leh Charles Darwin. I theihna Charles Darwin, Theory of Revolution, Origin of Species ci-in ah bang hiam cih leh mihingte pen Pasian bawl hi lo in ah bangci zawng pan a a piang mete damdam a a khangto hi hang. Tua in ah bang piansakna pen a deih lo ahi ve mete. Piansakna pen Pasian in ah mihing pen a tuam a bawl lo in ah mihing pen zawng pan a damdam a a piang hi hang cih tua theory pen 1850 kim mah pan a hong koih ahi ve. Satan in ah na telsiam uh a, hi tak ah kha biakna tawh piansakna uh lohna Pasian langdona tawh tua khit ciangin ah hi tak ah bang Pasian thukham thupitsakna tawh tua damdam a hong khangto. Tuni a i sin pen bang hiam cih leh kha biakna. Tua kha biakna pen a man loh zia mate eite in ah tua a sinto hi hang cih tuni in ah hong gen nuam ing. I hunte bei dekdek ta ahih manin ah hi tak ah guai i tuahkhak thu le i updan i sandan khawng e le bangci hong gen sin ua le. Ka khuapihte, ka tanaute khat in ah bang ci hiam cih leh amah pen a neu lai-ah maw, a neu lai-ah Nahlan ah electric phungpi khat om in ah tua electric phungpi pen amah om mawh luaite va lawng e. A va lawnte khauh luaite a puk e. Khua phawk lo, khua phawk lo in ah a inn sungah koih in ah unaute in um cih ngeingai. Tuate tua a sawt khit piante a aman khua phawk kik. Khua phawk kik in a gen pen bang hiam cih leh tua ka taksa hi tak a a om laitakin ah kei mun khat ah ka om in ah ken ka innkuanpihte ka en ci. Ka innkuanpihte pen ka taksa ka luang gei ah na om ngeingai. Tua a sih laitak a maw, a sih laitak a ci mah ni. Tua bangin a om hi ci. Tuate aman a lungsim sungah bang hiam cih leh kha om taktak hi cih pen um e maw. Tun sihna thu bangbang khat leng san haksa e maw. No bangci ngaihsut tuate khawng bangci convert ding i hiam mate. Hih sihna kha omna pen bangci danin a ngaihsun ding i hiam? Hih pen i ngaihsut mahmah kei a leh Adventist pastor maw, 1857 a SDA pastor a suak pa khat maw, amah pen Pasian thu zong a minthang mahmah hi in ah Moses Hull a kici pa zong pen Adventist history ah en leng pen tua khit lamte spiritualism kha biakna lamah hong kihei ta zen hi ve aw. Tua zah a a lauhuai leh maw, i ngaihsut ding thu hi. Behlap nop i neina tua thute ah i tuahkhak thu khawng e le, na tuak kha ngei na pa mu na. Sikha thu khawng a om takpi maw? A sikha taktak maw? Misite kha maw? Ahih kei leh dawite kineih maw? Goi om takpi hi ei mate, aina. Ngaihsun tek sin vua. I biakinn lui a zan khat ka giak a leh stage tungah hi lai. Stage tungah hi na. Bang hiam khat in hong bawhcip e maw? Hih stage tung liangah hong bawhcip. Bang hi mawk hiam? Kei kisapna hiam? I biakinn nina hiam ci. I lungsim bang buai sim zazen. Ahi hang tampi takah pen, tua pen bang hiam cih leh kha nin zong hi thei. Ahi hang tua hong bawhcip i cih pen khat veivei teh i lup dan man lo e. Maw, i sisan pen a luan dan man lo ahih teh tua teng pana kimengmeng gawp cih dan khawng zong om thei a maw? I tuah thu zong om thei. Khatvei ka tangval lai-a ka tuah pen bang hiam cih leh ka inntungte pitek khat si in ah, tangval a giak ding om lo, sawm kigiak zel in ah kei bek giak e. Pitek ahih teh lau keng ke. A pial khang a laizang a kei lum diat duat e. Ka ihmut kuante a, a khan sung pana huih nung dan a hong om in ah hong bawhcip e, tang thei mahmah. Min i khepi tang le kingah hi ci te, ka khepi tang saksak in ah, lau kei sing, lau kei sing ci pong in ah, ahi hang a, a dente bel ci nak thei in ah. Ahi hang a ihmut lim nawn mahmah lo e maw? A kuang khawng ging pian in ah tua laitak a ken dat mei sel thumte nei e, sel thum tang thumte te. Thakhat a, a pitek nu muh sawm lua kisa khat vei ka kap lian le zawh ngeu peuh na hi zanzan in ah. Ahi hang a tua tung bel ki-ihmut lim het lo e maw? I gen nopna bang om hiam cih leh om lo hi i cih pen a om thei mah hi maw? Ahi hangin ah tua pitek nu i sikha le tua dan a hong kineihte a misite i sikha hi lo hi maw? I upna tungtawn a a kineih dawi hi. Tua in ah Lai Siangtho i sim kei a leh mawte, tua teng panin ah eite paikhial thei ding hi hang ci maw, tua in ah hong gen nuam ing. Hi takah a tawpna, The Case for Heaven sungah sihna tawh kisai-in i sih ciangin ah khua phawk gige khatin mun khatah a om cih pen sih kuan thupiangte tungtawnin teci om hi ci maw. Hi takah etpak theih dingin numeino khat ki-atin khua phawk loin a om laitakin a sisa a sanggampa tawh kimukha a, leitungah sanggam pasal nei ngei lo ahih manin lamdang sa vat hi. A khuaphawk kik ciangin a pa kiangah gen leh a pa in sanggam pasal nei mah ci-in, nang pian ma-in si khin hi ci hi ci ve. Tua bang ki-at ci mai no, ki-at in ah khua phawk lo a om laitakin ah, tua khua phawk lo a om laitakin ah bang hiam cih leh a sanggampa in, "Ei, na dam hia ka sanggamnu aw?" ci. "Nang kua, hong thei kei ving hi," ci. "Kei na sanggampa ka hi ve," ci. Tuate amah khua hong phawk, a khua phawk khit ciangin ah, a gen ciangin ah, a pa in ah bang ci hiam, "Hi mah, na sanggampa pen nang suah ma a si ahih teh ken na sanggampa ahih lam zong ken hong gen lo, a taktak a sanggampa nei na hi ve." Tua hi leh, tua teng lian thu ngaihsun leng, Lai Siangtho tawh a kituak lo hang, ahi takpi ahi diam cih i lungsim ah om dia. Ahi na. Ahi hangin ah Lai Siangtho sungah i et ciangin ah, Lazarus a sih laitakin ah koi takah pai a leh, koimah pai lo hi ei mawte. Tu hun ciangin ah pastor a thupi tampi takte ahi zongin ah maw, tua in ah tawlkhat ka si a, vantungah ka pai a, ka tua ci a cihte ahi zongin ah maw, tua tampi tak om ding hi. Ahi hangin ah Lai Siangtho sungah tua bang om ngei lo a, tu hun ciangin ah hun nunung kikhemna, the last deception hi cih maw, tua i lungsim ah i koih ding hi. Khat veivei te ngaih nuam si ci a na simsim a le maw, tua teng in ah damdam a hong kai ding. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho zong tua hong kai lekto ding in ah, dena i cih, i sih khit ciangin ah i taksa lei suak ding a cihte tawh maw, tua tawh hong kigawm toto ding hi cih maw, tuni in ah a thakin a phawk ni. Tua manin ah hih sihna i maw, tua tak panin ah ama i a nungzui ci mai maw, a om thei khat pen bang om hiam cih leh, guai, mi sih ciangin ah ei bang pen, i Zomite bang pen a omkhawm leh a kipumkhat mahmah hi hang a, i la phuakte zong pen la in thu hi a, bang ci a leh thu in la hi ahi na. Tuate i late khawng i ngaihsun kha ngei na, i la saksakte khawng. Kei leh, lamdang lua aw, lamdang lua sang cih bang la, mate, Sia Do Khup la bang thupi ahi ve mate. Tua leh tua takah bang ci, kei ngai-in kap kei un la, kei omna hong pai un ci-in ah, tua kha a tungsa vantung gam gate panin ah, van kongpi panin ah khut hong van in ah hong pai mengmeng un ci, ci. Khitui luang liang a i sak pen guai, tua Lai Siangtho tawh a kituak diam? A kituak dia. I ngaih mahmah khat a sih ciangin ah la, a la a omsa khat, na lau kha in hong ve aw, ahi zong mate, ahih kei leh pa ang pan thu hong ngetsak aw. I lasakte zong maw, khat veivei te i pilvan ding kisam ka cihnopna hi maw. Tua manin ah hih sihna thu ah, hih hun tawp ni ciangin ah bang hiam cih leh, a kineih tawm, a kibawl tawm Satan in ah maw, tua tawh mi tampi tak zo ding hi. Sunday upna, Sunday ni biakpiakna pen mi tampi takin a zang a, deihtakin ah i et ciangin ah Lai Siangtho sungah om lo hi. Ahi hang a om loh hang cih tawh mate, min damdam a hong zang ding. Tua mah bangin ah i sih ciang zong maw, sihna thu ah zong tua mah hong hi to zel ding. Tuate in ah maw, na nuntakna dena la phuak a kisaknate zongin ah, sermon tuamtuam, sihna thu sermon, kha thute ah ahi zongin ah, kha in ka pai a, ka tua ci a cihte zongin ah maw, tuate mi khat in ah ka sih ciangin ah tua bang tua bangin ah cihte zong maw, tua dante a om ciangin ah, aw, Lai Siangtho tawh kituak lo hi. Bang hang hiam cih leh Lai Siangtho a misite kuamah koimah pai lo hi cih maw. Tuni in ah sikha biakna a lanna panin ah eite in ah a thakin ah i phawk ding a, sikha biakna hi lo in ah a tawpna bang om hiam cih leh, misi i sih khit ciangin ah Tawh a tawpna vanmangpa pengkul tawh Jesu in ah tho ta vo a cih ciangin ah Jesu Khrist sungah a ihmute kitho ding hi. Tua ma in ah kuamah vak kawikawi le vantung a tung ahi zongin ah maw, tua bangin ah a kap thei a nui thei kha a lamdang om lo hi. Tua bang a om a, tua bang na muh a, tua bang action te zong na tuah khak zenzen le hihte khempeuh Satan i ni nunung maw, khemna hi cih tuni in ah a thakin a phawk ni. A za ngai tate khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen. Lungdam. Lesson kician taka hong makaihsak siapa tungah lungdam mahmah hang. Tu-in ah kamngah genna le lasakna naupangte tung pan a ngai hi ni. Jesus, for I know that you will never let me go. There is nothing in the world that can take your love from me. Thank you, Jesus, in your presence there are gifts of love and joy. I will sing and I will worship, I will bless your name with joy. Naupang teng makaihsak sia siamahte tungah lungdam mahmah hang. Sabbath School hun pen a man kuan hi ta in ah, tuni a i kisehna bangin ah nial lo thumang taka hong kihel mimal kim tungah nakpi takin lungdam ung. Mai Sabbath cidam taka i zat kik theih leh Sabbath hun gelna hong zasak ning. Mai Sabbath a chairman sepsak dingin ah Lia Cing Lek, Mission News genna hong neihsak dingin ah Nu Chit Lun Lun, Pasian min phatna hong neihsak dingin ah Nu Ngaih Cing le a pawlte. Tua ciangin ah lesson makaihsak dingin ah Pastor Thu Mung hi ding hi. Sabbath hun tua teng hi inteh. Halleluiah. Halleluiah. Topa in ah mimal khat ciat hong hopih hen la, cikmah i muh ngei loh, i lamet loh, ama sung om nopna daihna thupha mimal kim tungah tungsak ta hen. Tuni in Topa a zahtak mimal hizah biakinn i tun theih man a Topa hoihna i phat phapha hi. Tuni in ah a lungdam huai mahmah thu om a, it i ngaih mahmah hi. Cinpite innkuan sawt lo in ah gam thumna leng ding ahih manin ah amau a ding thungetna hun tomno khat i la pak ding hi. Hehpihna tawh Cinpite innkuan a mai-ah mun nong lak pak ni un ah Jesu min tawh hong sam ing ei. Cinpite innkuan maw, i theihsa ciat hi ta leh a hun hong tung taktak ta a, thusiam kei leh tung kha 12 ni mah hua lam na na ngatsak mah hehpihna tawh maw, i lawmte in ah, pawlpi mite in ah hong mumu nuam ding ahih teh maw. Topa thukimpih a leh thusia om nawn kei a leh tung kha 12 ni gam thumna Australia hong zuatsan ding uh ta hi. Tua ahih manin ah amau a ding thungetna i neih ma-in Cinpipa in ah mate, ka len ding cia, ka gen ding cia, sitsit khawng amah le gensak ni ei. Cinpinu bel nitak cia hun ngah dih ven maw, tun zong tawm bel gensak veve ni ei. Gen dih le Cinpipa. Lungdam e le. A kuamah tek i nong thungetsakna uh tawh, vai dang a om kei leh 12 ni Aussie lam zuan thei ding ka hih manun ah thu hong ngetsak mimal kim tungah lungdam ung cih hong gen masa nuam ing. Tua le hih lai-a omte zong gam thumna mah a lam en tek i hih manin ah lungduai takin ngak kei kai ni, ei hun zong hong tung pelmawh dih hi cih hong gen nuam ing. Tua le a tawpna ah pawlpi sung hi ta leh vai tuamtuam ah group sung khawng ahi zong online sung limlim ah kisusu kei ni cih hong gen nuam ing ei. Cinpinu nang tawm na gen nuam hia tawm? Le, nitak ciang a kicing in a gen vet ning cin ah, thungen man a Lai Siangtho mun khat sim ni maw? Phatna Late dawng 121. Phatna Late dawng 121, tang 7 le 8 sim ni. Topa in siatna khempeuh panin nang hong hu ding a, amah in a muanhuai in nang hong kem ding hi. Topa in tua kipan a tawntungin na vaksuk na vaktona nang hong kem ding hi. Topa in thupha hong piaksak ta hen. A le lungsim kituakin mate, gamdai in ah Cinpite innkuan a ding thungetsakna nei ni maw le. Kong biak uh Pa Pasian, lungdam na min siangtho kong pahtawi uh hi. Tuni in Sabbath ni biakpiakna hun nuam ka zatna sung uah Cinpite innkuan zong Malaysia leitangah kum 10 val bang om khit ciangin gam thumna zuan thei ding lampi nong hotsakna teng ka lung a dam hi. Hih Malaysia gam sungah a tuah haksatna, lamsuk lamtote, dahna kahna khitui luannate a mangngilh zo dingin nangma thupha tawh gam thumna na dawn tuahsak ta in. Pa Pasian, gam thumna tun tak ciangin ah gam nihna sangin ah taksa cidam zaw, kha cidam zaw in na pawlpi na gam a ding mapang zo ding le u le nau, sanggam nu le pa, pi le pute a huh a panpih zo dingin van thupha lei thupha tawh na tuamsak inla na dawn tuahsak in. Aw Pa Pasian, amaute a lungkiat hun uh, a thanem hun zong tampi om hi mah leh, tuate ah nusia loin thathakte, lametna thakte na guatsak a, a lametnate guaksuak lo ahih man zo hite na min kong phat uh hi. Pa aw, thuneite i gelsakna om mah bangin ah, tungkha 12 ni tak ciangin bangmah thunawngkai vai kipelh om loin ah, a innkuan ah cidam takin ah gam thumna lam ah pusuak a zuan ngiat thei ding thupha hong piaksak inla. Aw, tua ni le tu hun kikal in ah inn sungah, u sung nau sungah, pawlpi sungah dahna kahna, thusia lasia, natna satnate om het loin, patauh dipkuanate om loin Topa, ni khat khit ni khat hun nuamte zangto in ah, aw, a ni a hun a tun tak ciangin ah maitai takin ah Topa, aw, Malaysia leitang panin gam thumna zuan in ah, aw, lampi lamkal zong a zuatna uh ah a zuih ding, a tuan ding mawtaw vanlengte thupha pia inla, khuahunsia, huihpi guahpite, aw, gimluat tawlluatnate om loin, migilote, misuam theite tawh kipanin na vantung mite in lam tawntung na khasak in. Aw Pa Pasian, amaute mailam nuntakna khempeuh nangmah hoihna tawh nong tuamsak a, aw, a sun mang a zan mangte uh tangtung in ah, aw, ni khat ni tak ciangin Topa, nangmah hoihnate tha nungdam ko semsem na tate hi in ah, na pawlpi ading gam a nih nuntakna teng zatsak nang le gam thumna masuan khempeuh ah na khut taklam tawh nong makaihsak a nong khaksak nang Jesu min tawh lungdamna ko in thu ngen in na khut siangtho ah ap ung Pa Pasian aw. Ka leitakah i pawlpi membership transfer certificate zong piakna nei pah ni maw? Ina, nidangah zong kipia zel laite, laite sim nawn dah ni mate. Tuna i hunte a banin biakpiaknate zom toto hi ni.